Neke atu i te 200 ringa toi o Aotearoa kua tae atu ki Kotirana mō ā rātou ahurei whakahirahira i tēnei wāhanga o te tau. Kei Edinburgh tonu tā tātou manu kāewa a Oirini Tipene-Leach. Scotty, e te iwi, koinei te whakarōpūtanga nui rawa o ngā ringatoi o Aotearoa kia whai wāhi mai ki te taiopenga whakaharahara o Edinburgh. He mea tautoko tēnei i te karanga o ngā kaiwhakahaere kia whakanui i te kaupapa o Kotirangi, arā, ko te hokinga mai. Ngā tini mata o te ao toi o Aotearoa. Ko tā Toi Aotearoa ko te para i te huarahi me te tiki atu i ngā mātanga i roto i tēnā tūmahi, tēnā tūmahi kia whakakao mai ki runga o Kotimana anei. He kanikani, he haka, he waiata, he tuhi. Ahakoa pēhea pēhea, e waitohungia ana tēnei pito o te ao e ngā tā o Aotearoa. Ko Waipuke nei a Edinburgh i te tini makehua Ā, kua tae mai nei i ngā tōpito katoa o te ao, ko tātou te iwi Māori tētahi kai roto. Otirā e mōhiotia ana he aha te hiahia o te hunga mātakitaki. Kia hoho ki runga ki te tipua ki runga. Tino nākau nui wēnei o nā Kotimana, ehara ko nā Kotimana anake, nā tangata o te ao, mena ka rongohia rātou i te haka, ā, he mea hei whakapā i a rātou. Heoi kua kitea ētahi atu kanohi o te kāinga kāore i whai wāhi ki tā Mahi Toi Aotearoa kaupapa. In my opinion there's a fascist system going on within Creative New Zealand. I really believe that the Minister himself needs to step down. I think his actions during this whole period have been really inappropriate and he needs to step down. Koinei te taiopenga tuawhitu a Mika ki Edinburgh, he whakapae nōna ehara tana tū i te tū tāhanga. Taxpayer money is helping all of us get here, but there's no support. And I'm not just talking about giving us funding to get here, I'm talking about including all the other companies from Aotearoa New Zealand here in Edinburgh, in their media, their publicity, rather than just putting them on the bottom like they're some second-rate acts. Ko tētahi atu raru, ko te tini o ngā kaupapa e whakatenatena ana i te tangata ki ngā tiriti huri i te tāone, neke atu i te 3,100. Ehara tēnei i te whakataetae, engari he whakataetae tonu. Kei ngā wiki e toru e tū nei, kitea ai te angitu o Aotearoa ki konei. Hei taua wā pea ka puta i a Kotirangi te whakatau, mena ka hoki mai mātou ā te tau hou. Nā, hei whakamōhio atu ki a koutou e te iwi, 12 katoa ngā taiopenga e tū ana ki Edinburgh i ēnei wiki e tū mai nei. O aua 12, e whitu ngā kaupapa e whakakanohi nei a Aotearoa i ngā kanohi Māori mai, tauiwi mai, me te aha, te nuinga o ngā tīkiti kua hokona kāre e kore he tohu nui tērā o te hiakai o te ao ki ō tāua taonga. Me te aha kua rongo kōrero au i tēnei wiki tonu ka muia rawatia te tāone o Edinburgh e te tini ngerongero kia ngata ai ō rātou puku ki tēnei mea te whakaari, te toi o ngā iwi huri noa i te ao e Scotty. Kia ora rawa atu koe, Orini.